Awe nos ta para den George Maduro Straat. Nos ta, laga nos bisa, ketu bai den un selebrashon di Dia di Rei. Pero e ta un bergwensa pa mira kiko gobernantenan awe ta laga atras serka dos skol ku nòmber di dos miembronan di reinado. Den e kaso aki nos ta papia kinan di skol Reina Beatrix i tambe Juliana School. E lugánan aki a wòrdu será, nos ta kòrda klaramente kon den pasado den un gobernashon di avp e skol aki a wòrdu será despues ku oposishon tabata grita ku Asbest entre otro ta bay mata e muchanan. Yen di yen di tenshon, yen di kos. Finalmente a bin hasi kontrol etcetera ku vloer, ku kiko, ku kiko, a sera e skol. Muchanan a wòrdu mudá. Awe gobièrnu ta pagando miles i miles di florin na hür di skol na otro lokalidatnan privá pa asina e muchanan por haya lès. I leu for di e área aki. Awel shownan, añanan a pasa. Nos tin sinku aña di gobernashon di gobernashon aki i nos tin algun mas atras tambe di gobernashon di avp i gobièrnu no a move ni un florin pa asina drecha e skolnan aki ku meresé di karga e rèspèt, prinsipalmente pa e nòmber ku nan ta karga, tanto Prinses Juliana School i Reina Beatrix School, ku tabata e último reina ku nos tabata tin promé ku Willem Alexander a bira rei. Lugá aki awendia ta den poder di adiktonan, chòlonan. Den pasado resien nan a sera e lugá aki ful ku plywood. Pasobra chòlnan ku sa drenta. Nos yega kinan un biaha haya chòlnan drumí, erko sendí, lus sendí, erko na grandi. Dios sa kuantu tempu nan tabata hasié kaba. I el a kuminsá bira un peliger tambe pa e área masha tempu kaba. Chòlnan ta move den bario, drenta e lugá. Despues nan a bin ku e idea, bo mes sa, segun polítikonan ta kambia, kada un ta bin ku nan plan ku no ta keda konkretisá. Nan a kita tur e plywoodnan. Dikon? Pasobra nan a bai evaluá e lugá i wak e balor pa e hendenan bin mir'é. Finalmente nan pega plywood bèk. Loke sí a bin su tras tabata destrukshon sin miserikòrdia. Bentananan kibrá, ariba el a bira manera un duiventilt. Keme aki den palomanan ta biba, chòlanan ta biba, bo por mir'é e desastre ku a keda atras. Ta bai hasi probablemente un seis, shete, ocho aña ku e skolnan aki ta será i te awe no a tende ningun gobernante papia ku lo bai drecha e skolnan aki, pero mientras tanto nan ta pagando miles i miles di florin na hür pa e muchanan por haya lès leu for di e área aki. Bisiñanan ta pidi si por fabor, pasobra un di e banda ki so di George Madurostraat, otro banda tambe di Irenestraat kruising ku Julianastraat, tur e kaya Beatrixstraat, tur e zona aki ta kehando. Di adiktonan, pasobra e skol ki ta banda banda, e adiktonan ku ta frekuentá den e área i asta drenta nan kurá i tin biaha kousa molèster den oranan ku nan ta sosegá. E petishon ta bai na gobièrnu pa por fabor, meskos ku boso tin trankilidat den boso ogar ku boso ròlùik, ku boso alarma etsetera, habitantenan di Klip, Habitantenan di Klip, esnan di George Madurostraat, esnan di Beatrixstraat, esnan di Julianastraat, esnan di Irenestraat, tambe ta boga pa pas i trankilidat den nan bario. Awor aki kada dia e lugar aki ta bai mas i mas atras, perdiendo su balor kompletamente. Bo mir'é klaramente, e tin asta un seyo di monumento. Ke men ni esei ta duna gobièrnu e sufisiente balor pa hasi algu ku e lugá aki. Invertí i drecha e lokalidatnan pa asina muchanan por bin bahia bèk lès den nan área. Ta informashonnan ku nos kara trese pasobra nos ta e wowo di pueblo i nos ta haya yamada di hende. I e konan aki ta gobernashon, gobernantenan ta responsabel pa mira e prioridat, kiko ta prioridat pa e pueblo, e molèster, e edukashon, etsetera, etsetera. No ta kinan so, tin un sala tambe na banda kinan ku awor ke ta ful sera na plywood, pero tin erkonan tambe. Chòlanan. Den akshon, ta dòrno de laatste un kos pa kita kabelnan di koper pa bai kuné. Awor aki si bo ke usa e sala aki nobo, bo no por us'é. Bo no por us'é pasobra ku ya kaba falta masha hopi piesa na tur e airconan karo ku tin nan. No ta airco chikitu, ta airconan di hopi balor, hopi BTU. Laga nos wak kiko ta pasa den e dianan ku ta bin pasobra nos por puntra gobièrnu kiko ta boso intenshon ku e dos skolnan aki. Ku a bira un molèster pa e bario, ku ta birando un ruina, chòlnan ta biba aden, paloma ta biba aden, i e bario no ta trankil ku e forma ku e skolnan aki su kondishon ta aden. Mi ta huntu ku Brian Koolman, ami ta Nalo Smith Andrade pa bintikuatro ora punto com, e wèpsait di pueblo. Nos a wòrdu yamá pasobra pueblo ta kehando.